بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربنا لك الحمد أن أذنت لنا بذكرك، وأن أذنت لنا بالتعبير عن فرحنا بالحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الحاضرون، بادئ ذي بدء أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai dengan hamdalah, kemudian dengan salawat dan salam kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian beliau bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan kita untuk mampu mengingat Allah dan telah mengatur diri kita untuk bisa mengingat baginda Rasulullah SAW. Kemudian beliau menyampaikan penghormatan berupa salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبعد الإذن من صاحب المجلس فضيلة الشيخ الداعية إلى الله بويا يحيى زين المعارف، والإذن من ساداتنا العلماء حفظهم الله تعالى وعمم نفعهم للعباد والبلاد، أتكلم بكلمات بسيطة في مثل هذه المناسبات تعبيرا عن الفرح بسيد السادات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan setelah mendapatkan izin dari sahibul hajah, dari sahibul maqam, dari Abu Yahya Zil Ma'arif, dan juga dari para sadat ulama dan habaib, maka beliau akan berbicara tentang satu tema yang sederhana untuk memunculkan, memperlihatkan kebahagiaan atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأنا عندما أتكلم في مثل هذه المجالس بوجود ساداتنا أهل العلم حفظهم الله تعالى وأدام علينا بركاتهم ونفحاتهم، إنما أستحضر قول الشاعر: ومن عجب إهداء تمر لخيبر وتعليم زيد بعض علم الفرائض. Dan ketika saya berbicara di hadapan para ulama yang semoga Allah Ta'ala menjaga beliau-beliau semua, ini ibarat sebuah pepatah bahwasanya memberikan hadiah kurma kepada ahli Khaybar dan seperti mengajarkan Zaid ilmu faraid, yang artinya mengajarkan sesuatu pada orang-orang yang sudah ahli di bidangnya gitu. ولكن كلام الطالب بحضور شيخه من أنواع الإجازات والإذن له بالتدريس والإعطاء. Dan berbicaranya seorang talib di hadapan guru ini adalah salah satu daripada jenis ijazah dan memberikan izin untuk bisa mengajar. أيها الإخوة الأحباب، كنا نسمع من شيوخنا أنهم سألوا علامة الشام المحدث الأكبر الشيخ بدر الدين الحسني رحمه الله تعالى ورضي عنه عن قول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي زمان على الناس القابض فيه على دينه كالقابض على الجمر. فكانوا يقولون: يا سيدنا، هل نحن وصلنا إلى هذا الزمان؟ فيجيبهم: هذا زمان ولى ومضى، نحن في زمان يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا والعياذ بالله. Dan para ulama Syam pada waktu dulu bertanya kepada salah seorang alamah, seorang ulama besar di negeri Syam, yaitu Syekh Badruddin Al-Hasani, tentang suatu hadis yang mana
Orang yang memegang agama, berpegang teguh pada agama, itu seperti orang sedang memegang bara api, yang mana menunjukkan sangat sulit dan begitu banyak ujian. Kemudian ditanyalah kepada beliau, apakah kami adalah orang-orang yang pada zaman ini itu adalah sesuai dengan hadis tadi, orang yang berpegang teguh pada agama seperti orang yang sedang memegang bara api? Kata Syekh Badruddin Hasani, oh tidak. Kita adalah masuk kepada zaman seorang mukmin ketika di pagi hari beriman dan dia pada sore hari itu menjadi kafir. Idzan nahnu ayyuhal ahbab fi azminati ar-riddah wal 'iyadhu billah. Kaifa yahfadhu al-insanu nafsahu min hadhihi ar-riddah wa min hadhihi al-fitan allati taj'alu al-insana yughayyiru dinahu thawabitahu baina 'ashiyatin wa duhaha. Kita sekarang berada pada zaman-zaman kemurtadan dan fitnah akhir zaman. Lalu bagaimana cara kita untuk bisa memelihara diri kita supaya terhindar daripada fitnah tersebut, yang mana begitu cepatnya berubah seseorang dari keimanan di waktu subuh dan berubah menjadi kafir di waktu sore? Al-jawabu fi qouli Allah azza wa jalla, يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. فحتى تحفظ نفسك من الردة ومن التقلبات ولا سيما في المناهج وفقد الثوابت، حتى تحفظ نفسك من هذه الردة لا بد أن تدخل في دائرة المحبة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم والمحبوبية من الله ومن رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan kemudian agar kita bisa keluar daripada permasalahan atau keluar daripada terselamat dari fitnah ini adalah kita melihat pada ayat Al-Quran. Barang siapa yang murtad kepada agama Allah, maka Allah akan mengganti dengan kaum yang lain. Maka di sini cara yang harus kita lakukan agar supaya kita memiliki keimanan yang kuat, pendirian yang kokoh, manhajiyah yang benar, yang tidak berubah-ubah, adalah bagaimana hati kita ini harus dipenuhi dengan cinta kepada Allah dan Rasulnya, dan kita berusaha untuk masuk ke dalam makom mahbubiyah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullu wahidin minna yuhibbu an yadkhula fi hadhihi ad-da'irah, da'irah al-mahabbah wa da'irah al-mahbubiyah. Ma alladhi yamna'una idhan min dukhuli hadhihi ad-da'irah? Syai'an ithnan. Kita semua ingin masuk dalam wilayah mahabbah, mencintai dalam mahbubiyah dan cintai oleh Allah dan Rasulnya. Lalu apa yang akan mencegah kita untuk masuk dalam dua hal ini? Maka ada dua hal yang akan menjadi penyebabnya. Alladhi yamna'una min dukhuli hadhihi ad-da'irah, asy-syai'ul awwal huwa asy-syubuhat, wasy-syai'ul tsani huwa asy-syahawat. Dua hal yang akan mencegah kita masuk dalam wilayah orang-orang yang mencintai dicintai oleh Allah. Ada dua hal yang bisa menjadi pencegah, yaitu pertama adalah syubhat dan yang kedua adalah syahwat. Syubhat, perkara-perkara yang syubhat, syahwat itu berhubungan dengan syahwatnya manusia. Asy-syubuhat fi ad-din wa arkanihi. Syubuhat fil 'aqaid tamna'uka min ad-dukhul fi da'irat al-mahabbah wal mahbubiyyah. فلذلك لا تجد لأهل البدع نصيبا في الولاية الخاصة. ما عندنا ولي مبتدع، الأولياء كلهم على منهج سليم في العقيدة. Yang pertama adalah syubhat yang ada di dalam rukun-rukun iman, rukun Islam, yaitu syubhat yang dalam masalah akidah bid'ah. Bid'ah ini adalah mengadakan sesuatu yang tidak pernah diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Maka orang-orang yang berada dalam wilayah bid'ah yang tidak sesuai dengan manhaj al-sunnah wal jamaah, mereka ini akan susah untuk masuk ke dalam makom yang mahbubiyah dan juga mahabbah. Maka orang-orang yang berada dalam wilayah bid'ah tidak akan mendapatkan wilayah khosoh. Maka kita akan menemukan tidak ada satupun wali dari kalangan orang-orang yang ahli bid'ah.
فكلما استحكمت الشبهة فيك زاد بعدك عن الدخول في دائرة المحبوبية والمحبة لله سبحانه وتعالى ولرسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Setiap bertambah kesubhatan di dalam akidah di dalam hati seseorang, maka akan bertambah jauh dia daripada maqam mahabbah dan mahbubiyah di hadapan Allah dan Rasulnya. وإنما تزيح وتبعد هذه الشبهات بالجلوس بين يدي العلماء الربانيين الذين يأخذون بيدك إلى التعليم الصحيح للدين بأركانه الثلاثة إيمانا وإسلاما وإحسانا، فإذا أخذت العلم منهم حفظك الله عز وجل من الشبهات وصرت قريبا من دائرة المحبة والمحبوبية. Lalu bagaimana cara kita supaya terhindar dari syubhat akidah tadi, supaya tidak masuk dalam wilayah ahli bid'ah? Itu adalah kita duduk bersama para ulama rabbaniyin, ulama-ulama yang memiliki standar keilmuan pada baginda Nabi Muhammad SAW. Kita belajar dengan beliau-beliau. Nah, orang-orang inilah, beliau-beliau inilah yang akan mengambil, mengangkat dan menarik tangan kita menuju kepada kebenaran yang sesungguhnya, sehingga kita terhindar daripada syubhat-syubhat dalam akidah. وإذا حفظت نفسك من الشهوات وجئت إلى أمثال هذه المجالس التي فيها تعبير عن محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، حفظت نفسك من هذه الشهوات وقربت من دائرة المحبة ومن دائرة المحبوبية. Dan jika ingin kita terlepas daripada masalah kedua, itu masalah syahwat, adalah salah satunya dengan menghadiri majelis-majelis mulia seperti ini. Majelis yang di dalamnya kita diajak untuk bersama-sama mencintai baginda Nabi, menumbuh kembangkan benih-benih cinta dalam hati kita pada baginda Nabi Muhammad SAW. Maka perbudakan syahwat dalam diri kita yang akan mencegah kita dari sampai kepada makam mahbubiyah dan juga mahabbah itu akan terhilangkan, sehingga dengan majelis mulia seperti ini kita akan memiliki hati yang dekat pada Allah dan Rasulnya dan sampailah pada makam mahbubiyah dan juga mahabbah. فهذه المجالس إنما هي تعبير عن المحبة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومجالس كثرة صلاة وسلام عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإذا أكثرت من ذكره وتحرك قلبك شوقا إليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كنت داخلا في دائرة المحبة والمحبوبية، واعلم بأن من أحب أحمد لا بد أن يهوى اسمه مرددا. Kemudian ketika kita berada di majelis seperti ini adalah majelis yang menjadikan kita semua mengingat baginda Nabi, memperbanyak salawat pada baginda Nabi Muhammad SAW. Majlis yang menyuburkan hati kita untuk mencintai baginda Nabi Muhammad SAW. Cinta inilah yang akan menjadi sebab kita tidak akan diperbudak oleh syahwat. Dan disebutkan, barang siapa yang mencintai baginda Nabi tentunya harus sering-sering memperbanyak mengingat-ingat nama baginda Nabi, tentunya adalah di dalam membaca salawat pada beliau. فنريد أن نزين هذا المجلس بالصلاة والسلام على رسول الله. Dan kita ingin menghiasi majlis-majlis mulia ini adalah dengan memperbanyak salawat dan salam pada baginda Rasulullah. Ya Allah, asmi'una salawat wassalam ala Rasulillah. Ayo, silakan semuanya bersalawat dan salam kepada baginda Rasulullah. Qulu jami'an. Qulu, katakan bareng-bareng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. صوت الشيخ صالح أقوى من صوتكم، أريد أن أسمع من الإخوة جميعا نحرك. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah
salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. لذلك يقول مولانا الإمام النبهاني رحمه الله واعلم بأن من أحب أحمد. Dan dengan begitu berkata Imam Nabhani rahimahullah taala, barang siapa yang mencintai Ahmad, la budda an yahwa ismuhu muraddada, dia harus selalu mengulang-ulang mengucapkan dan menyebutkan nama nabinya, nama beliau sesering mungkin. Lidzaka ahlul ilmi sannul maulida, karena itulah para ahli ilmu mengadakan majlis maulid. Min ba'dihi fakana amran rasyada, setelahnya maka itulah perkara yang benar dan mendapatkan petunjuk. Ardal wara illa ghuwata najdi. Ardal wara يعني هذا المولد يرضي جميع الخلق المحبين للنبي عليه الصلاة والسلام إلا غواة نجدي. Nah, majlis maulid ini akan menyinari semua orang-orang yang ada di alam raya kecuali orang yang ada di Najd. Apa itu Najd? لذلك أيها الأحباب من كان له حاجة ليلجأ إلى الله عز وجل في هذه المجالس وليتضرع إلى الله عز وجل في قضائها، في حوائجه، في شفاء مرضاه، في طلب النجاح، في طلب الرزق، في طلب التوسعة، في أي طلب تريده اطلبه بالحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan di akhir beliau mengatakan, siapapun yang punya hajat, punya hal-hal yang bersifat kebutuhan, apapun itu bentuk hajatnya, maka di majlis-majlis seperti ini adalah majlis yang mustajabnya doa. Maka mintalah kepada Allah supaya dikabulkan hajatnya dengan kita bertawasul kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan di akhir beliau mengatakan, alhamdulillah dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.